Accendiamo l'aria dell'iniettore. Turn the air at the injector on to cool the wax pattern for cleaner and more precise milling. I giri del micromotore quando si fresa la cera. The speed of the micromotor when milling the wax pattern should be roughly 3000 rpm. Si inizia dalla parte distale del premolare. Start from the distal part of the premolar to form a cullis of 1 mm. Guardiamo sempre la punta While milling, it is good practice to always observe the tip of the cutter quando noi fresiamo. Il movimento deve essere un movimento orario. The movement must be clockwise. Cerchiamo di creare una spalla. Create a shoulder of roughly 1 mm. Arriviamo nel centro del cuspo. When you reach the height of the palatine cusp, stop briefly. Ripeto, movimento orario per quanto riguarda la lavorazione della cera. Ci riprendiamo a circa 1 millimetro da dove eravamo arrivati prima. Lasciamo questo millimetro di dente integro, sempre con movimento orario, giri intorno ai 3000 per la cera e con piccoli movimenti. Remember, use a clockwise movement for milling the wax pattern. Start milling again, leaving a small portion of 1 mm hole. La parte dell'interlock, cullis mesiale del premolare. Use small movements to move forwards towards the center of the premolar, creating the interlock. È terminato. The milling of the wax pattern is finished. Manca altro che scavare la cera, asportare la cera. Now you should remove the wax where you need the volumes necessary for the aesthetic part. Eccolo, vediamo il manufatto più da vicino. Ripeto, è un attacco fresato MP a doppia branca, a doppio braccio, 1, 2. Let's take a closer look at our work. Now we have to proceed with the fusion. Una porzione di dente. Vediamo dopo. Remember to leave a part of the wax pattern of the molded tooth hole. Facciamo vedere come si rettifica un fresaggio. Per prima cosa sarà bene adattare le cappette ai propri monconi. After the fusion, proceed with grinding the metal, but the first thing to do is to fit the caps over their stumps. In seguito comincerà la parte della rettifica del metallo. Con le frese da rettifica, in questo caso, With the metal cutters, start rough grinding, as the grinding is done in 2 stages, rough grinding and finishing. si compone di 2 parti, sgrosso e rifinitura. Questa è una fresa da sgrosso. This is a cutter for rough grinding. I giri saranno The speed of the micromotor should be between 8 and 10,000 rpm. e buona norma It is good practice to wet the part to be milled with oil. bagnare con olio da fresaggio la parte interessata. Si sta rettificando la coulisse. Grind the cullis with a vertical movement. Adesso, con movimento antiorario,
esattamente il contrario. Now proceed with small anti-clockwise movements, exactly the opposite to when milling the wax pattern. Rettifichiamo la cappetta. Un metallo. To create a milled attachment, you have to use a metal with a minimum hardness of 250 vichers. 250 vicher di durezza. Guardiamo sempre la punta della fresa. As mentioned before, it is good practice to always watch the tip of the cutter while working. Remember to wet the surfaces with milling oil, as this produces a better surface. Sempre a piccole porzioni. Proceed by grinding small portions using an anti-clockwise movement with the cutter for rough grinding up to the interlock. In seguito vediamo si userà delle fresi più fini, a lame più fini, quindi da finitura. Sempre a piccole porzioni andiamo avanti fino all'interlock. Adesso cambiamo la fresa. Now change the cutter, inserting a 1 mm diameter finishing cutter in the milling unit. Again, wet the piece with milling oil. You don't need the air piped into the injector at this point of the job. Non è necessaria a questo punto l'aria. Movimento verticale. Use a vertical movement for the cullis and an anti-clockwise movement for the walls. E movimento antiorario per le pareti. The milling unit speed during this moment must be around 8000 RPM. Ecco, adesso si diminuiscono i giri. For the final part of the grinding, slow the speed of the micromotor to 3000 RPM. Per la rettifica a finire. Con pasta da lucido. Close the blades of the cutter with polishing paste. E con olio e pasta si cerca di lucidare il più possibile il pezzo. Si crea questa. During work, the paste and oil form a cream which you can use to polish the surfaces of the milled piece. Lucidare le pareti del fresaggio. At the end, put a little cotton wool on the cutter and clean the milled piece. The job is finished. Sarebbe buona norma. Between the rough grinding and the fine grinding, it is good practice to create the aesthetic ceramic part to avoid oxidation on the walls of the milled piece. Dobbiamo costruire la ceramica, altrimenti la parte della rettifica si ossida. Se invece noi costruiamo del composito o della resina, non ha importanza, possiamo benissimo finire la rettifica. We have shown how to create an MP double wings milled attachment. Un attacco fresato a doppia branca. Questo è il lavoro terminato. This is the finished job. Now you only have to create the saddles of the dentures using commercial teeth.